Aside BJP ni borok kok mani sin takuk no borok rili khai mani BJP ni borok bono kok chi phai raka bono kok chi phai raka BJP ni borok rili khai mani kaham krung rili khai mani kola bagano bono kok bini thicha sar rukhai ri ka obo kisa ma wan sukla sinai tam lai klai kha obo mandai sulo pulin puro klai ja hadi mandai sulo pulin puro klai ja borok rili kaham khai mani bono labro kok o takuk no thicha sar rukhai raka tahun ini mung Ozoi dia permah. Aside BJP ni borok kok mani sin takuk no borok rili khai mani BJP ni borok bono kok chi phai raka BJP ni borok rili khai mani kaham krung rili khai mani kola bagano bono kok bini thicha sar rukhai ri ka obo kisa ma wan sukla sinai tam lai klai kha obo mandai sulo pulin puro klai ja hadi mandai sulo pulin puro klai ja borok rili kaham khai mani bono labro kok o takuk no thicha sar rukhai raka tahun ini mung Ozoi dia permah. Aside BJP ni borok kok mani sin takuk no borok rili khai mani BJP ni borok bono kok chi phai raka BJP ni borok rili khai mani kaham krung rili khai mani kola bagano bono kok bini thicha sar rukhai ri ka obo kisa ma wan sukla sinai tam lai klai kha obo mandai sulo pulin puro klai ja hadi mandai sulo pulin puro klai ja borok rili kaham khai mani bono labro kok o takuk no thicha sar rukhai raka tahun ini mung Ozoi dia permah.